loilam leingakta ning tamba shantigi wahanthok ni taning tamang shamnadaba lauri chinda democratic country fangde thirabasu koina democracy gi wahanthok thamde aina democrat shungtham thamde sangmalli kakthatlo tenmalli shamzillo yaroi kaidongnung lengaklon khunai rol ashidadi pamlammi nahakna shotharaba khunai khongda thoriba yothing hulliba minambagi chara mau kanglaba achumbagi upal muthatpa kaidongaino mutkigadauba utkumna tumna thamde aina democrat shungtham thamde ho angambalu chingba mami gi fambak thakta leptuna ningtamna chinna tan tha shaki nahakna khutki jagoi kadai ngasidi kaire nangi tan tha shoire nangi jagoi gi sathek kaire nangi tan tha shoire ngasidi nangi jagoi gi sathek thamde aina democrat shungtham thamde ngan kidrabasu yumthong khuding meragi thawmai matamna puraktuna ngali hairi machu gi phira chakli chingdalang mai adubo natte puwari gi wari adudi ho angamba yengbirubra kamdauri thabirubu upal sing makhoisu akhoi gumbra mamal yamlaba nahaki mitengda fongdok chabani ai bana haki tunginna katchabani nafamda pangjadrabi haki chero ho uirumba mittanung shiba tungi yumbi toklogaba kaidauge silhogani kanana nangi mahut oining lunu shum charaba yumbi hainai miyamna pairaga sha onba paishani senjau paiba angamba singi karam chawba shendan langda thuraba tushon bishing thiyu upai nanthoknaba upai kayarakno laugadaba apunba ani shuna punbada wakai thokpa ngasigi khunai shida honglo pukning wakal thamoi jamthoklo amotpa punshi amatta chingmi mitai hindu muslim phabiradra aibushu loliba choirol sinamaram oi laitraba wahan thoklamdam sida freedom of speech ining shungtam tamde hanglai ki lamdam sida purakshi awonba khunaida apunbagi saktam tungin si layoi kraba aiba mahaki fongdok chabani katchabani aiba nahaki mafamda sagatsi aibagi wakhalon tungin si aikhoina aibagi wakhalon sagatsi awon ba khunaida apunbagi saktam pumnamakpo amukka